Mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kada. Magadugang good morning. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato kung pong aldaw na ini mga tugang ni Martes. Petsa 18 na sa bulan kan Agosto 2026. 40 días bago magsumitir kan COC ang mga kandidato sa barangay asin sa sangguniang kabataan. Ako po ito ng lingkod, Mardela Daing iba sa dit sa napirotian. Iriba ng bugita hanggang alas 12. Then pagkanto sa mga istorya pangyayari sa palibot, kasabay po dyan ang bulos kan impormasyon na magali sa luwas sa bagay kan Mega Force Patrol sa panginat ng Samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita dyan po sa 3rd District. Yaon man sa 1st District si paring Jomar Bien, mantang si partner Al. Yaon mga tugang si Arl Almario dyan po sa City Hall, asin sa mga barangay sa sur na party kan Ligaspi. Joshua James Bino, Daraga Area. Evangel Mostasa dyan po sa Regional Center Site, asin sa Ligaspi 4th District. Si Riman si Karen Ala, nakaprangkisa sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga opisina kan gobyerno, asin pampribado, kasarabi ang sa simbahan dyan po sa Olgalbay District. Siyempre sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata, asuya pong piloto. Sabi po ka boss, minasaludar mga kababayan, sana po okay ka mo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa newsroom, katuwang ta, mga tugang sina Jenny Balyaran at saka si Shara Meliron. May dinaramdam mga tugang si Kunyan, si Nicole Ann Gloriani. Kinumbulsyon nga ako Sir Subanggi. Nangyari. Ay ringat po kita tabi mga kababayan duman po sa influenza-like illnesses. Mamaot, Kaya nabiso kan di pa magdul ka nakagipang simana kung inadali naman. Marito na inadagos. dapat kitang makilabot. Nagapantulos. Pero iringat po kita tabit ang kambyada kang panahon pagkatapos ng mga paguran-uran puro paripo. Yan, dipisil po yan. Kaya mga kababayan natin, Magtarabang, ingat lang po sa kalsada, mauran, slippery when wet. pate niya to ibuhon, Likay-likay mga kabalen. kabutan. Mientras tanto, yaon man mga tugang sa technical side, ang samuyang Chief Pangapunan sa mga Chief Ramiro Tanay. Ano Chief, madalagang ka Chief sa Pizza 23? kaibuhan, Half marathon ito ha. Pero mainta ka no sa Iriga. Pizza 23. Half marathon, 21 kilometers ito. kan banwaan, Pero garo din makadalaga naman si Chief Tambisi ni sa Pizza 22 kan ibalong street presentation. kan kadaklan, Alright. Lado teknika kaya sa DCGB Social Media Department ako dyan si Jerome Nico Martinez. Asa mo yung IT. Maski anong oras pwede apudan. Basta kinakailangan. Yan.
Okay, mga kabayan, naman po sa mga kababayan natin, good morning kay Benji the Pogi. Yan, Benji Hile. Good morning kaya Sir Mar, Idol Mar, watching and listening. Benji the Pogi. Pa-shout out na po. Ayan. God bless tabi. Kiriman kay Don Miguel Chiel de Vera, good morning. Diyan po Santo Domingo. At saka sa Masetas Food House. Kay Meu de Vera. Good morning man, mga tugang kay Kuya Bob Candano. Diyan po sa San Lorenzo sa Tabaco City. Good morning mga taga-Tabaco. Mga friendship natin dyan, good morning hanggang sa Tiwi. Pagkatapos, good morning man sa Bakakay. Good morning dyan kay Bracadyo. May bago tayong IT. EJ Bremen. Pagkatapos, siyempre, dyan po ang mga tugang si Sir Noel Bismonte, classmate. Parang kapatid ko nito si classmate eh. Si Atinitz na Barcenas, asin ang Baranda family. Po, dyan sa Kunyan. Sa San Pedro sa Bakakay. King Ben Bores sa San Isidro sa Malilipot, good morning. Goy sharing man yun, dami nating well-wishers ko niyan ha. Partner King Rinaldo, ang ating weatherman. Yan po sa Bunker Hill, sa Bangkiruhan. And then, siyempre, mga tugang Sir Jeff Santos, good morning. Yan po sa Queenstown, Australia. Siri man si Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne. Tapos, si Sir Gerald Aranya, ang ating wanderer with Ate Sally, dyan po sa LA Drive, Gugun, Ligas, City. Okay? Sa mga birthday celebrators po tabi ko niyan, happy birthday, men of the day. More life, prosperity, and happiness. Nagantabi garo si Irmana. Yan, si Professor Rebecca de la Cruz Torre. Yan po sa Naga City. Good morning tabi sa imo, Irmana. Happy birthday, men of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan. Na-miss ko na so pizza ni ni pamangkin na. Okay, mga dog, ay malapit ang Piña Francia. Malapit na. Nilos na yata kang Casires, yung schedule, yung schedule mga tugang kan mga religious activities para po sa Piña Francia Festival. Arantabayan na po yan, September po, pagpasok niyan, dire-diretso na po yan. So, bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan kumusta na kita? Napabakunahan na sa mga baby natin from 6 months to 59 months. Pabakunahan po tabi kang measles, rubella. Habang naglilibot po sa tuya po ng mga kababayan sa barangay, din na po ipagkait mga tugang sa mga kaakiat na depensa sa helang. Tangani po na magdanay po ang sendang buhay sa mga masunod na mga panahon. Diba? Tabangan na po mga kababayan ng Department of Health na ma-achieve ang 95% kan mga kaakian mga tugang sa Bicol Region and dito sa Albay kan makaorong tabagas taga Department of Health na in charge para dyan, nasa 100,000 mga tugang na mga kaakian ang target po ninda. Ayan po tabi. Adi. Alright. Sabi ni sabi ni Kuya Bob, thanks nga sa pag-shout out. I'm continuously monitoring maski pa may bagyo. Yan. Ayan. Marayo man sa atin yun, Kuya Bob, na bagyo. Itong ating nararamdaman ay epekto ito ng habagat. Yan, di ba? Inabagat na naman ngaya. Diba po sa mga kababayan para hanap-hanap ko kasubago niya ako. Pero naramdaman ko man ang gaditong may ordinansa kita digdi na dati manungod po sa pag-regulate kan paggamit mga tugang nin half-face helmet with uncovered face. Kasarabay duman sa ordinansa ito. So, sarusan na dapat ang back ride. Pagkatapos, prescribing the use of unmodified lights. Kasarabay na pala ito. Paano? Horns, yung busina, pagkatapos mufflers, and requiring the proper placement of plate numbers. Flying plate numbers for all motor vehicles flying
within the territorial limits of the city of Legazpi for security purposes, providing penalties thereof, and for other purposes. Ara mo ang proponent kay ni Palan, mga tugang, tama si Partneral Kasubago, ang proponent kay ni, sina Councilor Raul Rosal, o si Rolly Rosal, with Councilor Cirilo Chan, si classmate Cirilo Chan, bilang proponents, tapos si Councilor Jaime Andes and Alex C. as co-proponents, Ordinance number 011-2007 pa. Yung pa. Alam yun na pala ni ha? Ayan, taka ito, nauso man sa mga kunyan, mga pagdakol, mga tugang kan, kaso, mga tugang nin, bigapo nindang deadly drive by shooting and several local incidents of robbery, particularly snatching and hold-up perpetrated by criminal elements who are riding in tandem on motorcycles were reported, which are now causing alarm to the public and inimical public order and safety. 2007 yan natagal na. Duman mga tugang, pinagsasabi sa paggamit mga ito ng half-face helmet with uncovered face. Kung sabi yun, naka-half-face ka, dahil ka pwede mag-face mask, dahil ka pwede mag-iklaba. Dahil ka pwede anong apod ka, Chief Ramir? Yung bonnet, di ba? Yung bonnet. Sabi digdi, sa Section 3, half-face helmet with uncovered face, all motorcycle riders are strictly required to wear the half-face helmet with uncovered face with the chin strapped properly and secured while traveling within the territorial limits of the city of Legazpi in such a way that the heads of the motorcycle riders are adequately protected by the proper wearing of motorcycle helmets, but the faces of the motorcycle riders are clearly visible for convenient identification, thereby excluding the use of transparent or colored face mask, tinted face shield, and bonnet. O yun. 2007 ini Pero ngunya na 2006, igwanin pigpasar, mga tugang dyan po sa Sangguniang Panglungsod, si Councilor Charlton Lahara, approve na nga nini, di ba? Nagbabawal man nini sa mga individual sa paglaog. Magkaiba, yung kina si Roy Chan, 2007 ordinance, nagbabawal sa paggamit ng mga, nag-regulate sa paggamit ng helmet na half-face within this jurisdiction mga tugang Legazpi. Pag nagda-drive ka, ka pwede maggamit kayo itong full face helmet, half face na naiiling pagirari ang pandok. Dahil pwede itong sumay tinted. Dahil pwede naka-face mask, dahil pwede naka-bonnet, dahil pwede naka-iklaba. So sabi digdi, ini man na kay, kay Sir Charlton Lahara, anti-face concealment ordinance man ini, na nagbabawal sa mga individual sa paglaog sa mga government offices, commercial establishments, and public spaces mantang nakasulog ng full-face motorcycle helmet, baklabas, mask, or other free concealing headgear. Ito sabi yun, Papa Jing, pag mabakal ka sa tindahan, dapat aliw mo helmet mo. Mayroong. Inang sabihin, prohibited gear, full face helmet, baklabas, non-medical face mask used to obscure identity, and other heavy face obscuring coverings. Sakop kaini ang mga commercial hubs, government offices, public establishments, and designated public areas within the city of Legazpi. Ang purpose, iyuan mag-improve ang public safety, enhance closed-circuit television CCTV identification, and deter criminality.
may exemption man yan. Halimbawa, yung paggamit kan face mask, kaya ito pong verified health or medical reasons. So, kung may diferensya ka, may problema ka baga, na dahil mo pwedeng, dahil mo pwedeng tanggalon yan, pag tinanggal mo, ma-infection ka, yan pwede yun. Medical reasons. Face coverings worn as part of legitimate religious beliefs and cultural practices. O yun, yung sa sa mga may babagitang mga kababayang Pilipino na nagtataklob mga tugang kampandok. Yan. Tapos, motorcyclist actively driving or in actual transit on public roads. Helmets remain subject to standard traffic rules while riding. Okay? Yan po tabi ang mga pangyayari sa mabaka. Yung sabihin, pag malawg ka o mabakal ka, sa sarang establishment dapat alion mong helmet mo. Dahil ka pwede mag-face mask, dapat nakabukas yung pandok mo tanganing masirip ka sa CCTV. Diba? Kundi, sa mga kamatapos pa ipasar iyan, may nangyari. Parang inagyat tulos, diba? Matapos may pasasanggo niyang pangbayan, panlungsod, may nagdali tulos ng hold up. In broad daylight, anak ng tinapay, Ang perpetrator, mga tugang, naka full face helmet. Anak ng tupa, Nasa lens si partner Al. Partner, good morning, partner. Salamat, partner, mga oran-oran. Mariray pa talaga ang memorya mo, partner, Iyo, sa ordinance. Yung proponent ko lang ito, 2007, si classmate na si Loy Buda, si Councilor Rolly. Iyo, yun ako during that time. Yan, ito Ano pala. yun, 2027? Ano, 2007? 2007. Kasarabay pati pala duman so muffler Buda so kunyan. Muffler. Buda Gusto sa mo sabihin, mga talagang, ilaw, Buda sa mga busina. Ano? gusto sabihin, talagang aloy na kita sa radyo. Alo. Gori na gori. Ang yari, ito sa helmet, ito pag nag-drive ka, di ba? Ito ang ninda Ining kay Charlton, kay Councilor Charlton, anti-face concealment man ini pag malaog ka sa establishmento o public places. Medyo iba man. Okay, lang ang problema ganing kay Charleston pag malawag ka sa lodging house. Dapat aliyon. Aliyon mo na. Ayun, sa ako. Sa ini dapat commercial hubs. Government offices. Public establishment and designated public areas within Legazpi. Nangyari. Sige, ingat na sana kita. Garog-gan. Difícil ang panahon niyan. Sabi ka na amigo ko rin, nag-text ulos, magkaskaso nini. Kung na nga pwede sa front door, dapat mo mag-aali ng helmet o mag-aali ng mask, sa back door ka mag-agi. Maray mo nagkaisipan kan, amigo. Amigo na nag-text na yun. Pilyo man ini. Sa backdoor pala. Backdoor na. Alright, sige tabi partner, kumusta niya? Alright, partner. Luway man na bigingo kan simbahan katoliko, lalo digdi sa Diocese of Legazpi, na pakusukon palalo ang kampanya para sa mental health sa tabang kan gabos, partikular ang mga gobyerno lokal, maging ang Department of Education. Sa padagos na kampanya kan simbahan sa pahayag genot ni Bishop Joel Bong Bailon, na ini ang sarong issue na nagluwas sa pagtiripon ninda kan mga obispo hindi sa Pilipinas sa tabang kan gabos na dapat matawanin atensyon ang issue manungod sa mental health. Dahil nagadakol sa kunyan ang mga nade-depress, lalo ang kadaklan naging biktima, mga jóvenes, na kung minsan minaabot sa punto na suicide pag dahil na kikayanan ang depression.
importanteng maray ang role kan simbahan kaya nga nagbibilog naman yung mga council sa kada parokya na yun magmonitor maasikaso kan mga siring kaning kaso and big encouragement ang mga gobyerno lokal na siring man ang nagibuhon and pati na ang Department of Education yaon may mga big under formation na nagkampi ang paratokdo sabi ka ni Bishop Bailon may kasunduan kani na pirman ang simbahan na sendeped na dapat pakusugon ang education campaign mga katawan formation sa nagkampi ang paratokdo para sa siring na mga kaso. Kaya sa ngunyan, dahil nagtulong ang simbahan, madagos ang pangapudan sa gabos, bako sana sa mga opisyalis lokal, sa mga ahensya sa gobyerno, siring kan Department of Education, kundi sa gabos, lalong-lalo na sa barangay level, sa mga lambang pamilya, dapat riparohon ang membro kan pamilya na tibaad iguana nin nagka-experience na nin depresyon parte ni kan pigtutukan ngunyan kan simbahan katoliko layon dahil sa Legazpi ang issue manungod sa mental health. Okay. So yan tabi partner ang informasyon pa Dilara idigdi sa Luwas Alarmario DCGB. Thank you very much, partner Al. Mga dugang, yan po tabi, pangatlaman natin ng mental health. Lalo ka mga kakianta. Good morning sa mga tagabantabay sa mga Alex Iyala Fans Club. O nagpuna po ang kawat kan ni Alex Iyala kasuwagong 1020, no? Actually ngunyan, si Alex Iyala, tsaka si Anemisova, Anisimoba, patas po sinda, tuto, no? Sa first set, tuto. Nagkapadagos po ang kawat. Taon-taon din ko ano maging resulta po yan. Parehas po ining ko niyan eh. Parehas ining may crowd drawer daan ng dua. Kung may daradara pirmi si Alex Hiyalag mga taga-sunod sa iya, taga-palakpak. Ini da si Ani Sumoba, an American tennis player man. Baka itong igwaman din yung mga bit-bit. Okay, no, abangan tala po yan. Good luck kay Alex. Dagdagan tayo istorya. Baby Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Maray na pagkauto Sir Mar, maray na pagkauto man sa mga paraan tambay sa mga dugang tapang barata. Natapos akan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang distribution Sir Mar kan tiga 25 kilos sa bagas sa mga miyembro nila na naapektaran kan bagyong uwan alagad. May mga babalikan pa ini Sir Mar dahil ipa natatapos ng mga munisipyo. Ini ang paglilinaw Sir Mar ni OWA Bicol Regional Director Genevieve Agualio matapos sa magburtuan Sir Mar ang mga concerns as in sentimiento na bako ngayang gabos na ito ngayang itong 25 kilos ng bagas hindi man ngayon nakaabot sa muya pero ngayon kapamilya ko OFW. Oh, yun. Hindi ngayon natapod. Hindi natapod. Garo may nalingawan. Hindi ngayon natapod. Ang napaliwanag Sir Mar ni RD Agualio, bako man nga gabos nga mga OFW na miyembro ni o nakalista ngayon sa muya, ang tatawan kito. Dahil nga itong mga ka-recipe nga, itong severely affected sa bagyong uwan na ipigkaagi man nga iyan sa assessment sa mga disaster response authorities. Ayun. Miscommunication garo adi. Oo, bala ko nga gustong sabihin na ikangaya aktibong miyembro ka na OWA dahil sa lokangaya pero kung di ka man ngaya severely affected basta duman sa ginibong evaluasyon sa na mga magakanigong opisina kan gobyerno di ka man talaga ngaya makaka-receive ka na sabing assistance. Iyo, okay. Klaro million Sir Mars kana programang Alagang OWA Prom kung sa ibahan Sir Mars sa mga natawan kini yung mga beneficiaryo nasa tulong probinsya sana ang Catanduanes gabos na LGU dyan Sir Mar natawan na ngani and sa Camarines Norte igo dyan sa May Jose Panganiban at Paracale
Talisay, Basud, Viron, Mercedes, Sindaet, Manta Camarines Sur, may nasa na LGU Sir Mark, iba na dyan ang Garcia Sorena, Lagunoy, Presentasyon, Tinambasa, Karamoan, Asinan, Roma. Okay. So, Sir Mark, ang pangilinaw man, ibig bakit sa tuya ni RD Aguayo dahil nandasin na ngayon sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol, ang ibig tatao man ngayon itong magkakanigong asistensya ng kinakaipuan, alagad duman ngayon sa mga kwalipikadong beneficiaryo. Iyon, okay. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pagpong informasyon halis sa luwas, hatid sa tuya kan PYZ Enterprise sa Barangay Oro sa Legazpi City, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Maraming salamat sa impormasyon mga tug at sa good morning man kay RD Aguayo diyan po sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ha? Okay, mga tugang, istambay lang. Marami pa tayong kwento. Taon-taon sa naman mabalik po si Papa Mar after the news break. We will be back. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ning paliwanag ang dating kongresista asin ngunyan Philippine Air Force Reserve Brigadier General Mike Romero matapos batikuson dahilan sa naresibi niyang medals asin decorations bilang reservist. As iyang statement, ipinag-insister ni Romero na gabos na naresibi niyang onra itinao base sa iyang serbisyo. Ipinahayag ni Romero na sa rooman na civilian pilot ang gabos na relevant general orders and official documentations parte kang permanent records kang Armed Forces of the Philippines. Kinonfirmar kang Commission ng Appointments ang pagdesignar kina EFP Chief of Staff General Antonio Navarrete Romero asin iba pang senior asin flag officers kang nakaaging simana. Mentras gadan ang duwang estudyante sa nangyaring insidente ning pambabadil sa Ateneo de Zamboanga University nguyan Aldao. Sigun kay Zamboanga City Mayor Kaimer Adan Olaso, kasabay sa nagadan ang shooter na estudyante man kang eskwelahan. Base sa footage kang sulog na body camera kang estudyanteng ng badil, may daraining high-powered firearm as in iba pang 45 caliber na pistol. Dai mababa sa duwa ang lugadan base man sa initial na report kang pulisya. Yan ang baret ahali sa Newsbeat. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga kabayan, balik po kita sa tuya pong istorya. Mga istorya dito po sa programa Aramon Yato. Ay mga misis, rekas-rekasan to doon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyo ha. Maruli na sa mga lalabs, mula sa mga batit ha. Pasiguro na. Good morning kami din, Cora Balaoro, classmate. Good morning, Tabi Madi. Mauran-uran ngayong Martes. Yan. Tabi man ni James Bame. Kasi bago ngayong mga 7:30, grabing traffic dyan sa Villamor, and Pila ngayang haling Sintagnes hanggang duman sa may crossing kan SM. Andel kan traffic, may piso na naga-traffic. Mangyari mo, nagpasaraway na naman gano'n ka mo. Pag-arog na mga oras na, mag-anap ko mga ibang alternatibong agyan. Kasi kada kulang kang kunyan, kang mga nag-aragi dyan, may malawag sa St. Agnes, may malawag doon sa Esteves, may malawas doon. Naku, talagang matindi ang traffic dyan. Ha? Grabe yung volume na kan-auto talig. Ibo, mag-anap alternatibo ng mga dalan pag mga oras po ng rush hour tangani pong di mapingyente. Alright, mga tugang, grabing nangyari sa mga first year high college, first year high school. Grade 7 pala yun eh. Nangyari naman mga to sa private school sa Zamboanga. Duangadan. Pagkatapos Ateneo de Zamboanga University pala. Duangadan confirmed kan mga otoridad. Pati na kan mayor na si Kaimer Adan Olaso kang Zamboanga City na gadan po sa ang biktima and padagos na piga-aram mga otoridad ang bilog na detalye kang mga pangyayari na may kinaram po sa kaso. Kontrolado naman na po sa sitwasyon base man sa announcement mga tugang kan
ano yan, mga otoridad Bulacan Eskwelahan. Okay? Ay, nako, what's happening sa mga kababayan tang mga hobines, ha? Ang bilis nilang gumawa ng kalokohan. Sayang ng future. Okay? O bueno, mga tugang daglatan istorya, halipon niya sa luwas. Nasa rin niya si Karen Ala. Karen, good morning, please come in. Hello. Yes, and thank you, Tabi. Duwang incident kitang bus as in hold up palan and Dimar ang napag-araman kan Public Safety Office kan Legazpi na nangyari sa laog kaining selebrasyon kan Ibalong Festival. Ang impormasyon matapos makaabot kay Chief Octavio Rivero kan sa Legazpi kung sa inat palan and Dimar na insidente kan sa pag-Ibalong Festival na petsa uno. Primerong insidente? Ibalong Fanran. Ibalong Fanran. Anong petsa? Agosto 1? Alegado, sarong runner palan ang tinutukan si Kutsildo si sarong persona asin hinuldap pasado alas 2 aga dyan sa may parting sawangan sa may City Engineering Office. Dahil sa tulong persona, tulong persona talan ini Endimar na nag-iribahan, na dimalas susarong persona tanakwaan ki cellphone. Maswerte sa duwa kaya nakatago day nakuha. Ikaduwa palan sukan pagligas si pop art udig di bagatabi Endimar sa may LCC sa may rotunda. Di ba iyan sa aktibidad na nagdodrawing digdi sa may Atinampo. Ang nangyari palan aligado may hinabasan kisarong laptop na yaon nakabugtak dyan sa may sound system. Ay, pangyari, no? Duwang insidente daan Endimar. Ngunyan, inapot niya to si Chief Rivero kung ano na status kay ni kung nare-report by ni nakaabot sa Public Safety Office. Ang sinabi ni Chief Rivero, ipinag-report niya na ini sa City Police Station asin na kay Mayor Ismail, Mayor Dishab Ismail. Alagad sa ngunyan na Endimar, day akong impormasyon kung ano na pinaggibo ka ini kan Legazpi City PNP kaya na palang duman Endimar ang bola. Kaya Endimar, iyan so mga nangyaring Ibalong Festival, anak ko tabi Endimar, matatandaan baga, firming may mga update na may police visibility. Alagad ito Endimar sa nang sinabing alas 2 maaga na may mga runner na yaga sa may sawangan, na-intro mga pulis. Kaday ito na nataran. Ikaduwa, digita di Endimar, so sa may LCC parte. Yan Endimar, nag-istorya insidente na nangyari palan kan mga nakaaging aktibidades kan Ibalong Festival. Day nakuan sa CCTV lamang? Day, gariday man Endimar, tainot, day kinakailing kayo ni. Di ko lang sure kung nailing sa CCTV. Dapat pero yan. nakaabot na sa report sa iya. Dapat din, Arugan sa park, dapat may CCTV, aday. Oo, sa nailing ko sisay. Yan nga rin. Mariusip ko. Iringat na sana. Nangyari sa buhay ta. Bata may mga aktibidades kita, may mga pasaway man. Aranapan na nindo yan mga litchirongan itgakod sa matanga. Dugdugong kitang guli. Bata may kanang mga litchirong na pasaway. Bata may sulo pa baga Endimar na dakula aktibidad. Not tumod sa Ibalong sa 21 ito banggi ito. Masunod kaan sa street dance presentation naman. Sunod naman kaan Domingo sa closing program dyan sa may sawangan. Challenge ini sa mga pulis Endimar. Sa igo palang si mga incident kipan hold up budak pang sa antiki pa nga ba? Yan Endimar. Ang initial tang report, Karen, DCGD News. Thank you very much, Karen. So yan po tabi, sinasamantala. Mga tugang kan mga loko-loko. Ang excitement kan mga kababayan niya to. Kaya pasiguro po tabi kita, mga kababayan sa kadakol po ng mga pigdidumanan, ng mga matawong mga lugar. Pasiguro ito ang mga gamit. Ayan. Tapos sa mga autoridad man, ayan po, yung police visibility daw. Including siguro yung mga force multipliers. Taday man kakayanon sa namang kampulista primero
sa ratio nga ni kan pulis bilang sibilyan mga tugang, dihadong maray kita. Dahil nakakaabot naman sa standard na 1:500. Ano? Hindi kulang. So, kay po ng force multiplier, so mga tanod. O, pag araw-garukaan, na may mga kulang mga okasyon, itap ta sa mga barangay pulis na makatabang. As in, iba pa po mga tugang na mga pwedeng makasadol sa mga luko-luko, na maggibo ng kalukuhan. Ayan. Di tama ng mga observers, pasiguro magkita ka mga gamit di ba? O tangani po na kunyan, dahil kita mabiktima kan mga iho di kabrangan na mga pasaway sa palibot na to. Ngayon, tayo bagay, dahil tangay pagdaon ning pagkakataon na magkagibo ning krimen ang sarong kriminal. Kundi sa minsan may mga circumstansya, mga tugang na minsan may mga police visibility, pagtalikod ng pulis, kami natira. Iidali isa na. Di ba? Yan po, tabi. Sa mga kababayan maging aware mga sa mga pagtaraning mga pangkataraning, mga kairibanan sa palibot. Kung may mga nangyayari po na, si Platulos. Madali mo lang pag-dial. Kung may cellphone kapot-kapot, 911 tulos. Di ba? Dahil mo na kayo po magsuriyaw. 911 mo, tanganing at least maka-responde tulos. Arog ka. Katapos siyempre, siguro, ang pagpakusog na naman kan sa tuya po ng mga CCTVs. In areas mga tugang na mga may darakulang pagtiripon, dapat nga may naglalayog-layog mga tugang na drone. Di ba? Kaya lang pagbanggi, bawal mo palayog ng drone. May pagbabawal. Okay. So, yun po tabi, may nangyari na po na pang-hold up ning cellphone. Runner. Yugon man. Rinanikitulo na tabag mga tugang sa cellphone kan saro. Pagkatapos, igwapang nahaba sa maning laptop. Pero lang yan duman sa mga hold up mga tugang sa palibot no? Pero kumpit sa ono nangyari, kunyari 18 aldaw na nakalis, 17 aldaw. Dahil man na-report pagkaro sa pulisya kung ano na nangyari sa investigasyon nila. No? So yan po tabi. Siguro ipapaloptan lang yan mga tugang sa mga pag-iribat mabalidate yan kung pira na anong nangyaring mga siringkan and ang mga dapat na giribo ng pinagiribo. Tangani na ipamati as in ipasabot digdi sa mga nagigibo ng kalokohan na dahil pwede ang digdi sa Legazpi. Di ba? Naggaray-ray ng kamugtakan may mga mapasaraway na naman. Good morning mga tugang kay 43010. Sergio Balkin, good morning tabi sa imo, Brad. Ayos ang sa imong pag-iling-iling sayang na miss ko so anniversary kan Pi Sigma eta chapter may tama kita kaya di kita pwede. Alright, and siyempre condolence mampalan mga tugang sa mga pag-iriba niya to. Asa na yung niya may post kanina si El Presidente namin si Presidente Francis Bualoy, may post sa tuya na so amigo mi kaibanan mi sa kabalikat Civicom dyan po sa chapter 88882 sa tabako na gadan 79 na condolence po tabi si teacher ini teacher ini mga tugang si dating presidente kang 882 si Sir Ervin Requintina. Alam ko teacher ini sa diyan sa San Vicente siguro, public school teacher ini si Sir. Sir, condolence po tabi and thank you for your services, yung volunteerismo. As in pagpaabot po nin maray na liderato dyan po sa 882 Tabako. Yan, okay? Sa mga kawagiriwa po dyan sa Tabako. Chapter 882, condolence po sa inyong pagiriba, dating presidente, si Sir Ervin na Requintina.
Okay? And pagbati po, kaya paabot ng condolence sali po sa tuya, kay Papa Mar, at saka siyempre sa mga pag-review sa Kabalik at Cibicom 430 sa Romang Gavis Chapter dyan po sa Santo Domingo. Ha? Headed by Sir Francis Bualoy. Okay? Higi po, mga tugang, yan po ang mga dagdag nato mga impormasyones pa para po duman sa mga taga-Bagantabay ta. Okay. Good morning, Papa Mar. May bagyo ba? Ay, wala naman po. May bagyo duman sa Arawig man. Pero, dito sa tuya, yun po yan, nagpakusog ang habagat. Ha? Habagat po tabi. Yun. Sabi di mga tugang, ano yan? Sir 88216 pala si Sir Ervin, no? Ang sa iyang kunyan. Ang sa iya po na call sign. KB 88216. 79 na po tabi. Mga pag-iribatan dyan po sa Kabalikat 349 sa Ginubatan at saka sa 333 sa Ligaw. Yan po tabi ang sa tuya po na impormasyon. Sandali yan. Hello po. Kuya Bob. Hi, Kuya Bob. Ano lamang? May advance notice muna ako sa mga membro dahil pag-final decision sa pamilya ni Ervin Requintina. Opo. Membro ko baga sa Wacharabaw. Iyo po. Kaibanan ko sa Kabalikat Cibicom ini. Ano yan Maestro San Antonio. Opo. San Antonio, Opo. Opo. Oo nga, advance notice ho na dahil ko na kumapos kung rin ang interments. Tapos kung final na ang desisyon ka pamilya, saka maapa-announce sila kayo sa imo. Yes po. Opo. Opo. Sige po tabi Kuya Bob. Salamaton po maray. Ayan. Okay. Mga tuwang Kuya Bob Gandano. Yan. Member po lang sa White Carabao ini. Si Sir Ervin Requintina. Aktibo ini. Maski ni daw na kulang lalaki. Pero aktibo po ini. And talagang matibay man. Na mga natutungong na leader. Okay. Alright. Sige po tabi. Sa mga kababayan ta. Condolence man na lang po. Okay. Alright. Pigsusubay po sa mga pangyayari mga tugang. Dahil session ko niyan. Na live sa sa Kamara asin sa Senado. Sa Senado parang definitely pinuspone na nila pero sa Kamara mayroon yatang plenary session via Zoom. Okay? Si paring Lito Lapid mga tugang nagtaram na manong duman sa mamundo mga tugang na kamugtakan na pirmi na sa nang nangyayari pag may araw kayo mga maraot na panahon na naiipit ang mga paraomata para tanom ng gulayon na sa saindang kamunduan na sing kabaldian na bibarat sinda o kaya minsan dahil nang nagbabakal titarapok na sa mga tugang sugulayon. Titapok na sa kung daron nga duman nga sa training center sa Benguet o sa Letranidad, magastos nga kami halawig pambiyahe tapos nga barato ng bakal, lugi nga ya, itarapok na sana. Sayang adi. Ito ang dapat kutaan na nagibuan ng paagi mga tugang kan sa itong gobyerno. Primero, ibaybak. Kumbaga bakalon. Bakalon. Or iproseso. Ayan. Para mapakinamaan mang ginarain. Kundi, sabi ni Senador Lito Lapid, nanginayang da siya mga tugang sa pagtatapok asin pagkaraot kan mga gulayon halis sa probinsya kang Benguet. Taka nakaagi baga, kasudma, naibareta tayo ni, na sa mga repolyo, mga carrots, mga tugang duman sa Labay Lacamin Road, tinarapok sa na duman sa gilid sa Benguet dahil po sa kawaranin para bakal asin bagsak na presyo kang mga gulayon dara po kang bagyo asin nabagat. So sabi ni Supremo ngaya Mr. Secretary of Agriculture Francisco Tio Laurel, pwede bang magpatupad ka ng rescue buy scheme sa mga produktong agrikultura na pwede pang anihin sa Benguet at iba pang bayan para mapakinabangan?
Pero dyan sabi po ni Lito Lapid, pwedeng ipakaon na sana sa mga urig, sa mga baka asin iba pang atama na hayop, ang mga gulayon na nagsasayang daatabi. Kahit pa paano nga mapakinabangan ang gulayon kan mga nag-atama ning hayop, kung babakalon kan Department of Agriculture, ang mga gulayon, darakulang tabang na po yan sa mga paraoma sa Benguet para mabawi ang sa indang kapital asin gastuson sa pagtanom asin pag-ataman mga tugang sa mga gulayon. Okay. Ang rescue by scheme, sarap po yan na emergency intervention kung saan magkatabang po sa gobyerno, civic and non-government organizations o mga NGOs na mabakal kan mga produktong agrikultural hali sa mga paraoma sa Benguet, Cagayan Valley asin iba pang mga lugar sa nasyon. Ayan po tabi adi. Ang aram ko na naggigibo na kaini duman sa areang ito, pero dahil magarugi kaya yung Rural Rising Philippines. Yan po sa mga nainot na nagbabakal kan, direktang nagbabakal po mga tuwan ng mga agri-products sa mga paraoma sa Benguet, asing Cagayan, na dahil na po nag-aagi sa kamot kan mga middlemen. Yan. O baka pwedeng, lalo ko niya may mga evacuees ko tana, nagapaninda ito, iti pinanauna sana sa mga evacuees, nirasyonin da. Ito medyo kulang ng ating, sa pamahalaan, na riparo ni Supremo, ni Senador Lito Lapid, mabuhay ka. Yan. Di ba? Mga simple sa naman na kunyan, mga pagpuna, pero as in suggestion, pero dakulang bagay po yan, ang impakan sa mga parauma. Pati na sa dahil kita mga mabusong. Dahil ba, sabi ka mga gurang ito, dahil ka magsayang ng pagkaon tabusong ka. Pag binusong ka ngaya, kamal na Diyos, lalo kang maglalapigot for the rest of your life. Ayan mo ito. Sus Mariusip, Ayan. Alright. Duman po sa mga kababayan niya to. Yan po ang magiging sitwasyon dahil nagbiyahe. Garo nagralang ko na ng gulayon digdi. May mga gulayon kita sa merkado na garuwara, kulang ang supply. Adi, garo ang talong nagdusintos na naman. Yan po tabi sabi ni Kuya Nes, good morning sa US, pag may oversupply, pigbakal kang government. Pigbanao man ka government sa iba. Iyo nga ni po yung tabi, dapat ang Kuya Nes. Kaya unin nariparo ni ko niyan nariparo ni Supremo, ni Senador Lito Lapid. Nga ideya mag-iro ang gobyerno, mag-buyback ngayon, bakalunin do. Tapos ipanao. Kung may day na talaga mapakinamagi maray, bakal isa pa urig. O sa hayop, di ba? Kaysa man niyaon duman sa gilid kan tinampo, itinambak mga to nagkaraya kaya suripolyo, kasabay so bagyo pechay, di ba? And then yung carrots, mga tugang, yan pati mga kunya madali magkaralapa yan. Di kung daing masasarayan ngaya, dapat ko rest to the rest tulos ang gobyerno pag-arog kayo na pera sa pagrasyon mga to ganing pagkaon as in mga non-food items during calamities o during mga arog kaning mga hazards. Dapat antimano iabangan nila sa mga farmers. Yan, parang neglected mga farmers. Diyan kita na mamundo na maray. Maski sa parang muna mamundoon dyan sa parting yan na kung arin sa nagkapakaon sa nasyon mga tugang, parang dahil masyadong natatawan mga tugang ki-atensyon kang gobyerno ta. Unlike nga sa ibang mga nasyon, na pagduman sa ibang nasyon pag sinabing farmer ka, mayaman ka. You can afford to buy a Pajero. Duman nga sa duman nga sa ibang nasyon, Pajero. Piglunada sa nang gulayon. Nangyari. Digdi sa tuya, pag sinabing farmer ka, tios ka. No rin no, mabago ang magkaigo ng paradigm shift dyan, adi. Yan, sabi nga ka, sa gobyernong kunyan yan.
sa gobyerno mga tugang na trabaho pagkatapos pati na sa mga paraomata sa gabos ng sektores magtarabang-tabang kung paano po yan because ang nakasalalay dyan yung food security, di ba? Affordable, sustainable mga tugang na pagkakan. Kung arog ka na sitwasyon mga tugang na pag-abot kang oras na nasa peligro ka, garon daing lamang na natabang, baka pwedeng isabay na yan mga tugang sa disaster plan kan lambang lokal na gobyerno. Di ba? Para ma-rescue man ining mga kababayan nato na mga farmers and mga para-alaga ning hayop in case na nagkagawa ng problema. Okay? Yan po tabi, adi. Sa mga kababayan nato hindi po sa Bicol, hindi po sa Albay. Ayan, may pagbabago na naman sa sitwasyon po ng bulkan, Kasubanggi. And, iyon po yan. Siyempre, dahil pighali ang posibilidad, mga tugang na magtuga. Taday pa po bibaba, alert level 2 pa manggiraray kita, di ba? Dahil duman sa nangyari na nag-8,000 plus yung sulfur emission, pwede nga yung baka mag-itaas naman sa alert level 3. Durulaga na naman kita kayo sa 6 kilometer. Or baralik ka naman. Di ba? Pero ang importante po dyan, mga tugang, maging ligtas kita, harayo kita dyan sa peligro, distansya kita, dahil magparalaog dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Partikular sa mga may mga active, mga tugang na galis, harog kang Basud, yan Santo Domingo, ining Bungagali, Fronting Legazpi, Misi, yan po sa Daraga, and then yan po sa may parting Kamalig. Yan po yung mga areas, lalo yung southeastern portion. Bataan sabi baga, may kunyan nag-aabot sa 8,393 na tonelada kada aldaw. So nasukol mga tugang na SO2 emission. So asupring binuga. Pinakahalangkaw da po, poon kan magpuon na magbaba ang volcanic gas emission kan Hulyo 16. Nagka-trigger naman, lumilangkaw naman Kasubanggi. And sabi po kang P-Box, pwedeng sinyalisin posibleng pagbalik kan eruptive activity matapos ibabang alert level kan mayon sa alert level 2 buwan Agosto 5. Dahil may nanotaran po na pag-ubag. Pag-ubag, as in pag-itaas kan pressure sa norte, as in sirangan na parte kang bulkan. Nako! Mantang nagkapadagos ang volcanic seismicity. Pag sinabing norte and east, northeast, fronting kunya nini, Santo Domingo, malilipot in Tabaco area. Diyan naman nag-ubag. Dabi. And sabi, pagpatanidan po ang gabos na posibleng magkaigwaning pyroclastic density currents, rockfall, ballistic fragments, as in grabbing asphalt. Kaya sa mga locals, pipaabisuhan mga tugang na maganda. In kaso sa giraran na itaas alert level 3 ang Mayon Volcano. Okay? Mag-obserbar kan maigpit na pagbabawal sa paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Yan po tabi ang abiso mga tugang ang P-Box. Kasubago, nakaurong baga ni Depende si Ma'am Norin Abilinde, ang resident volcanologist po sa Albay Leñon Hill Observatory kang P-Box. So, mag-antabay lang po kita tabi. And presimisa ng aktibo, mga tugang ta, previously. Kumahiling mo sa mga records kayan mga tugang sa annals of history kang mga pagtuga kang bulkan. Igo nga na itong bulan-bulan may tuga. Kaya baga tapos nagmarka talaga dyan sa Santo Domingo itong pangirikiti na pigapod ninda. Na buminaba mga tugang so uson hanggang dyan sa may sentro. Buminaba hanggang duman sa may parting San Francisco. Dakul so nagadan. Kaya dyan Santo Domingo pag may arog ka na mga anunsyo, minahanda talaga sinatulos. Maski dahil papigsabihan na mag-ibakwan, iba na arali na nagribong rancho baga duman sa may dagat, duman sa lawig. Na dahil sila maabot. So istorya kan, 1897 na nangyari po dyan na
Ang sabi nga niya, natada sa na ngayon, so inchik ngayon, na luminaog sa drum. Ha? Tapos kung ilingon mo ang mga estatura, mga tugang kang mga daga dyan, ha? Hanggang duman sa may harong me, dakulod po duman mga tugang na klase ng gapo, nakapareho ng gadikan sa bulkan. Sa sarabay siya itong garo carbon baga nagrunot pag tinuktok mo. Kadakol ka duman. Ha? Kaya, dahil mo mahali yan sa iba, na pag nagkarantog ang bulkan, nagpurog-pudog po yan. Nadadangog yan duman sa may samuyay. Primero, garo dalugdog. Garo baga so kumakalam na sikmura. Krrg. Pagkatapos yan po garo nagkukudkud. Mga arog ka ng mga nadadangog dyan pag nagdamagiro mo ng bulkan. Sa kanya kasubanggi, iyo po yan sa resulta. Kaya pipag-antabay po ang mga kababayan ta. Ha? Pero dahil magpanik. Ha? Dahil magpanik. Ang kinagayunan ka na kunyan tata. Ang delikado mas talaga because very stiff siya. Kaya makaskasumpong madamang malagam pababa. Ang ano mo na ibinugali po sa itaas. Pero kung ngaya sa ano yan, pwede mong ilingon sa lawig ang pagtugak ang bulkan mayon. Di ba? Unlike nga sa ibang mga lugar. Iyan man sarang mga manahiling. Okay? Basta ang importante, mag-ingat po sabi kita asin magpasiguro. Oras natin, mga tugang 11:40 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division ang sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga kapatid. Balik po si Papa Mar sa programa. Yung mga kababayan natin na nag-aabang mga tugang sa laban ni Alex Yala at saka ni Anisimova. Nakalamang po si Alex Yala duman sa set 1, no? Sa first set. So, score na 6-4. And ongoing po yan ang set 2. Nakalawang si Alex Yala 2-1. Yan po tabi, adi. Yan. Malapit na. Malapit na. Yan po tabi ang sitwasyon mo yan sa laban po ni Alex Yala sa Cincinnati. Cincinnati Open sa Ohio, USA. Yan. Ang sunod kay ni US Open na eh. Okay. So, ilingon tang kapalaran ni Alex Yala digdi po sa Cincinnati Open ta matindi ang mga kalaban niya digdi. Magagabat man. Ini si Anisimova first time ining makalaban mga tugang ni Alex Yala. Okay, so yan po tabi. Basta sa sa second set nakakalamang mga tugang si Alex Yala 2-1 ang score tabi. Okay? Yan, mga kabayan, ang satuya po ng mga updates, dagdag na istorya po sa Indo. Okay? Kumusta na sa mga parakarga ng gasolina? Ayos na. Yan na po ang kunyan eh. Yan na po ang medyo masalimuot na kaganapan ta. Nagtindi ang aragyatan mga tugang duman po sa kang Iran Buda, mga tugang kang kunyan. Kaya ni po na Amerika. And iguana nga ni ano ba ganun istorya ko sa Indo kasudma na iguanang pabuya o reward so Iran ning $30,000 sa sistema ng magkagadan daw magkadakop nin soldados na Amerikano. Pagkatapos yung pong panindugan ninda na samuya nga ining Strait of Hormuz. Ang sabi man ni Donald Trump, pwede niyang klamaron o pwede niyang kwaon ang Strait of Hormuz na daog binayang Iran. Di ba? And ngunyan, sa latest, at lalabas itong balitang alas 12, ang sabi mga tugang ni Donald Trump, ni US President Donald Trump, hihagad niya, asin pigiing ganyo niya, ang Iran na magsuko na sana. Magsuko na sana daa.
Pati na patanid mga tugang sa pinatanidan na pati kang Amerika. Ni Manoy Donald, pinatanidan na Oman. Hindi ba kang Oman, mga nagpaparatabang ini, na magkasundo Iran, buda, nagmiserving mediator ini. Minsan duman sa inang uroron, tapos nagipag-uron sa mga emisaryo po ninda, na magkasundo na. Kundi, magtultul ka ngaya. Sabi naman ni Donald, magtultul ka ngaya Oman. Kapag di kaya nagtultul dyan sa imong gibo-gibo, bumbang nga ipadara ko. Ibang klase si Donald Trump. Kundi iyo po yan ang pangyayari sa kuso, as in gulo-gulo ni Donald Trump. Yan po, tabi. Apektado kita because we are buying our oil na kukonsumo sa Pilipinas, mga tugang sa ibang bansa. And affected po yan because yun nga, yung normally pigagian ng 200 na barko kada aldaw, ngunyan dibira na nag-aging barko, kulang ang barko nag-agi because of what is happening diyan po sa pinakang rota mga tugang kan mga barko na nagdadara mga tugang ng mga oil products, pati na mga agricultural products sali po doon sa mga lugar na ito. Kaya ayan po tabi, masalimuot yan mga tugang na mga pangyayari. Alright. Kaya baga buminin tao doon, nagparadakol so benta mga tugang ka nagpapabakal ning kunyan. Nagpapabakal baga ning anong apod kay ni? Electric vehicle. Nagpaparadakol pero yun po yan, it's welcome yan, good for environment yan. Pero sana ang mainguha talaga kang gobyerno na makaigayat ng investor, digdi na ang giribuhon, tanganing bara-barato lamang. Kasi natural kung aling abroad dyan, may buwis pa. Di man nililibre, di ba? May mahal. Most particularly ang bateriya. Pero iguan akong nadangog na may gustong maggibo na ng bateriya sa Pilipinas. May investor na nag-signify. Siyempre natural, igo naman na mga pag-aadal kung ano nga yan sa paggibukaan, ano ang mga posibleng agihan, may ligtas daw ngayon para sa mga kababayan ta, ligtas ba yan sa environment ta. So yun ang mga permina po na ikukonsidera na naman ng mga kahaputan. Okay? So abang-abangan ta, pero we are praying na talagang igwang mag-produce digdi mga tugang ning solar panel, so mga kable, pati na bateriya, inverters, mga tugang, baka usan ng puro na sa nanghali sa China. Di ba? Tagadakol baga nagruluwasan ako niyan. Kadaklan talaga China, sabi nga niya, dominated yung kan China yan. Duman sila nagkagibid sila para pabarakal ka ang gimaray. Mabakal kaya kan made in Germany and made in USA, mahalon man ngayang maray. Yun na yan. So, kaya lang, siyempre, pag dahil mo na ingatan to, daog ka dyan. Kunya baga, raw tulos. Di ba? Raw tulos. Okay? Ayan po. Sana, magkaigwa po talaga ng magayon na pangyayari na dito naman mapugulan po yan, talagang pasiring kita dyan. Kung pinagamit sa ibang mga nasyones, sa ibang mga transportasyon, why not? Di ba? Narumduman ko ito. College ako. May nagagaramit nga ito ng LPG digdi ko. Mahal na naman baga ng LPG, di ba? Ngayon yan, hindi pa kitang nailing kung may jeep nang magbiyahe na may surusok ng mga tugang na solar panel sa top. Ay, umabot ang aldo na arog na kano mangyayari. Diba? Na kunyan, talaga naghahanap po ng mga alternatibo ta pamahal ng pamahal. Yun ang dahil kita na regaluhan kan mal na Diyos ng kadakol na mga oil. Igwa namin pigtatawan ng panambagang i-explore diyan po sa Malampaya, kundi garkulang man garkulang man. Pero sa pang-insister ng China na magpapara akakalamar niya ng mga isla, baka igwang nailing po sinda dyan na potential kaya talagang dahil napipunduhan, di ba? So dahil dapat ang pagturusan kang gobyerno. Alright, yan, tabi, mga tugang ang mga sistema. Okay? Yan po
Bago kita magpaaram, si Iyala mga tugang lamang na 3-2 ang score. Duman sa second set. So pag nagpadagos ini, na makumpleto niya po yan na malamangan niya si Moba, di tapos na ang boxing. Diba? Tapos ang laban taod. Basta 3-2. Nag-aabol si si Moba. Tapos sa dalagan. Okay? Basta sa first set, 6-4 ang score. Sa second set, ongoing ang kawat, 3-2 tabi ang running. Okay? Ayan po, mga kababayan, taang sa tuya po ng mga dagdag na update doon sa mga nag-aabang kang pangyayari na kay Alex. Sa laban niya po ngunyan. Okay? Alright, okay. O maswerte kita, papamata, dahil kita nakakamati, kan mga pigwit sa sapar ngunyan, kan Manila, Bulacan, asin kataraning pang lugar. At ang iyo, batao ni may 2 LPA na pigwabantayan na posibilidad maging tropical depression sa masunod na 24 oras. Pero duman po ini, mga tugang sa may party kan, extreme northern Luzon. Okay? Yung Saro. Tapos sa Saro, mga tugang niya, duman sa may party kan Kalayan, Cagayan. May pigwabantayan na Saro na sarong tropical depression sa luwas Kampar, sa luwas pa Kampar, tropical depression, pero rayoon pa, 3,160 kilometers east of northeastern Mindanao. O yun po yan ang saro pa, no? Basta yan, mamamatayan ta po yan, mga pag-uuran because of na-enhance po ang bagat. Okay? Para po, permi maglikay, magdara lang ng pamandong, pagkatapos, magiling. Kung ako sa Indo, mag-download ka mo, mag-install ka mo kang panahon app, parang Pag-asa. Kahit pa paano, makukunya na magigiyang kamuta, may weather forecast duman, pagkatapos may weather outlook for 5 days. Yeah? Pati na hourly forecast. Igwa duman. Yan po tabi i-download lang nila yan sa store, App Store. Pwede na po niyang ma-install din sa inyo pong cellphone. At least may giya ka mo. At saka pag nagkakaigwa ng thunderstorm o rainfall warning, igwa po tabi na minaluwas dyan sa inyong may alert. So araw kayo ni rainfall warning 11 o'clock mga tugang, red warning sa Oriental Mindoro. Kaya severe flooding ang piglalauman duman. Okay? Moderate to heavy, unexpected mga tugang Obersorsogon, Kasiguran, Gubat, Bulan, Matnog, Santa Magdalena, Irusin, Bulusan, Barcelona, Magallanes, Suban, Masbate, Monreal, San Jacinto, San Fernando, Batuan, Aroroy, Mandaon, Balud, Milagros, Baleno City, Masbate, Mobo, Uson. Sa Catanduanes, Pandanan, Karamuran, Camarines Sur del Gallego, Lupi, hanggang Sipuco, tapos Camarines Sur. Wala sa Albay, okay? Diba? Ang experience na pang kondisyon na yan, mga tugang dumampo sa mga lugar na nabanggit nato. Okay? Sa Albay, Iguaman, mga tugang pala. Magpasiguro na lang po tabi. Okay? O paano, mga tugang ko, isyan na digdi po sa programa, ngunyan po na pag-aga. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama. Ngunyan pong Aldao, Nen Martes. Ako po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Bareta alas 12 with Baby Angel Mustasa. Magkayon na palibot. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex 4